Jätkame seitsmenda jalgpallikonverentsiga ja meil traditsiooniliselt kuulub lõpuosa vestlusringile. Varasemalt oleme rääkinud näiteks jalgpallist ja tehnoloogiast, jalgpallist ja popkultuurist. Eelmisel aastal, kui mälu ei peta, rääkisime jalgpallist ja poliitikast. Täna on meil vestlusringi pealkiri selline, mis võib tähendada sisuliselt ükskõik mida. Ja, et kuidas jalgpall tähendab põhimõtteliselt. Ja siin on päris semiootik, Daniele Monticelli, ja kui Alvar ennast enne tutvustas, siis läbikukkunud semiootik, Alvar Loog. Ja Eero Epneri kohta võib vist tuua väga palju neid kirjeldusi, seda mitte, õnnestunud kunsti loolane, teadlane, dramaturg ja veel palju muud. Nii, ja esimene küsimus, me panime kirjalikult paika mõned sellised teemad ja mõtlesin, et isendusest kõik kirjutasid väga vähe, aga lõpuks tuli ikkagi kokku umbes lehekülg erinevaid teemasid, mis olid ka päris laiad. Aga esimene küsimus on ikka selline traditsiooniline, ka eelmistel aastatel ma olen üritanud läheneda alguses samamoodi. Ja see puudutab ikkagi seda, et tavaliselt räägitakse, et jalgpall on midagi sellist, et kui näiteks laps vaatab, algklassi õpilane vaatab või vaatab näiteks akadeemik või kõrgetasemiline teadlane, siis nende põhimõtteline nagu jalgpalli vaatamise viis on suhteliselt sarnane. Et seal kuidagi erisused lahustuvad ja, jalgpalli vaadates. Aga selle konverents üks sellised eesmärke on ikkagi pakkuda võimalike lugemisviise ja mõistmisviise ja kirjaldamisviise, et kuidas jalgpalli fenomeni, ühiskondlik, sotsiaal, ma ei tea, poliitilist fenomeni kirjaldada. Ja minu üks nagu lemmik näiteid, mis ma olen alati toonud, on see, kuidas Eero kirjutas oma kogemusest, kui ta külastas Liverpooli mängu. Minu arust oli suurepärane näide sellest, kuidas ma ei tea, dramaturg kirjutab ühest jalgpalli kohtumisest. Seal oli vahepeal sellised hetked, kuidas üle staadioni üks vana naine hakkab Liverpooli mängult, Liverpool on kaotusseisus ja kaotas vist selle mängu, hakkas ära minema ja siis ta kepiga lööb vastu selle staadioni ja kogu staadioni just kui kajab sellest ja midagi sellist. Ehk siis mu küsimus on Eerole kõigepealt, et kas sa vaatad jalgpalli, kas sa nii-öelda mõtestad jalgpalli johtuvalt oma tegevusvaldkonnast kuidagi teistmoodi. Tervist. See vist oleneb, mis jalgpalli olukorras olen, et mul on siin garderoobis ka juba haisvad dressipüksid, et lähen õhtul, ei saa öelda mängima, see oleks liiga pidulik sõna selle kirjeldamiseks, mis ma väljakul teen, aga see on üks kogemus ja seal mulle meeldib lihtsalt see füüsiline kurnatus. Kui vaadata suurtel staadionitel Liverpoolis või siin olin kuu aega tagasi Dortmundis, siis seal ka on see fännide keskel kaasa elamine, see stiihia, mille osa sa oled ja seal väga nagu analüüsima midagi ei hakka, et seal on see tunne või emotsioon oluline. Kui vaadata siis Eesti koondise mängu, on valdav tunne olnud nukrus, kuigi on ka helgemaid toone. Ja võib-olla kõige rohkem sellist analüüsi tuleb siis, kui telekast vaadata, sest siis kuidagi avastad endas suured jalgpallitarkused, et kuidas peaks mängima, et need vaatamisviisid on minu arvates ka väga erinevad, aga ma usun, et see on ka kõigil niimoodi. Jah, sest üks jalgpallifilosoof on öelnud, et kui Brecht vaataks jalgpalli, siis seal väga meeldiks. Ta tõsiselt naudiks, puhtalt see tõttu, et kuidas fännid on pärast nagu tohutult asjatundlikud. Et teatris võiks olla samamoodi, et nad analüüsivad väga peensuste nii erinevaid detaile, mis seal mängus olid ja nad teavad väga täpselt. Ma ei tea, see ei olnud küsimus, aga jah, okei. Nii, aga Daniele, et minu arvates semiootikud on alati väga kuulsad selle poolest, et nad on väga uhked oma tööristakasti osas, et nad suudavad analüüsida absoluutselt kõike. Kuidas sinu ja jalgpalli see osas on? Esiteks ma väga nii selline ei ole, nagu vastupidi, ma arvan, et semiootikud liialdavad oma ristakasti kasutamisega igal poolel söögi all ja söögi peal. Aga ei minu... Nagu suhe jalgpalliga on selline, no Eero räägis, et
samal ajal on erinevad asjad või erinev viisik kogeda jalgpalli. Ma arvan, et mul on see viis muutunud nagu ma elu jooksul, et kõigepeal muidugi lapsena see oli lihtsalt, no see oli kuulumise küsimus, nagu sa pidid ikka jalgpalli mängija, sest no, see oli see viis, kuidas sõpradega aega viita ja siis ja ka, no ma olen proovinud ka sellist, no nimelt nii öelda agonistiku jalgpalli, kus me osalesime ikka mingi väikeses no teistjärgulises liigas, no ja seal jälle mulle niimoodi olla väljakul ja päris nagu mängida, no päris mängu, see väga ei meeldinud, nagu ma eelistasin nagu rahulikult trennis ja, või noh, lihtsalt sõpradega jalgpalli mängid. Et peale seda on mul olnud selline nii-öelda distanseerimise faas jalgpallist. Sa ütlesid nagu kõik need inimesed, noh, kõik need erinevad inimtüüpid, kes jalgpalli jälgivad, aga me olen üles kasunud Milanos, Itaalias ja tolla ajal, kui ma läksin ülikooli, no tolla ajal oli ikka hea toone, kui sa oled no, haritud, siis sa väga jalgpalli ei vaata ja ei jälgi nagu. Ja eriti sa ei ole fänn, nagu, sest seal oli ikka väga selge arusaam, et jalgpall on see nagu kõige, ütleme, kuidas öelda, labase meele lahutus. Nagu, mis on vastab ka tõele? Ma ei väljenda oma arvamus, aga pidigi olema nii. No, nii-öelda intellektuaal jalgpalli ei vaatanud ja pigem kritiseeris seda. Aga no, te peate ka arvestama selle kohutava no, liialdusega, mis kaasnes nagu selle Itaalia jalgpallega nagu tolla ajal ja veel sell ajal. Nagu, et tõesti nagu, no, ei saanud ma ei tea, teleka lahti või ajale lahti teha ilma, et oleks olnud igal pool mingid lood jalgpallis. Nii et natukene hakkas küll siiber. Aga sellest, see faas kehtis mul minu jaoks vähe. Nagu peale seda ma olen hakkanud jalgpalli põhiliselt ja telekast vahel juhtub ka staadionis vaadata ja no, muidugi nagu see on hästi, staadionil on hästi, no, see on omapärane kogemus, ja, nagu olla seal jalgpalli staadion. See oli tõusi, see staadion on hästi suur. Aga no, siin samas on väga tore ka. Nagu, no, no, võidakse Eesti natukene rohkem. Et see oleks veel tore. Aga jah, nii et praegu ma olen pigem sükkene vaataja nagu positsioonis olnud. Et viimasel ajal pole väga õnnestunud mängida. Aga tegelikult ma mõtlesin just nimelt, et tahaks võib-olla uuesti, nagu, mitte tõsiselt, aga ikka niimoodi mängult. Ja Eestis vist on selline kummal, kui vaadata Eesti nagu, nii-öelda kultuuritegelaste lugu, siis vähemasti Vaapo Vaher kirjutab, et 60-ndate põlvkond on suur erand, et nemad absoluutselt nagu jalgpalli ei sallinud, aga muidu näiteks, noh, ma ei tea, kui vaata praegu teatri inimest, siis tundub, et kõik mängivad võtti või umbes midagi sellist. Ja Alvar, sina kui Venemaa ja Viljandi tuleviku toetaja. Ei kiinita ka lükka ümber, aga ma võtaks selle ajaloolise perspektiivi lahti selles plaanis. See on huvitav, mida Daniele Italia on ju näitel ütles enda põlvkonna inimeste kohta, et see jalgpalli armastus või vähemalt selline avalik jalgpalli armastus käis natuke võib-olla läbi mingite klassisuhete ka. On ju. Et noh, meie oleme siin ju kõik endised nõukogude inimesed ja nõukogude inimeste järeltulijad on ju, ja no, nõukogude ühiskond, nagu me mäletame, oli vähemalt paperite järgi on ju klassi vaba ühiskond, me oleme kõik olnud on ju töölised talupojad, kuidas neid iganes nimetati, revolutsioonilised madrused, et meie ühiskonnas nagu seda lõhet otseselt ei saanud nagu tekkida, küll aga noh, millest on Indrek on ju siis oma doktoritöö kirjutanud, et meil jooksis see lõhe nagu pigem nagu rahvust pidi, et 5-6-70-ndatel arenes välja arusaam, et eestlaste hulgas siis, et jalgpall on ikkagi nagu venelaste mäng, mida eestlane ei peaks ka mängima. Ja noh, minu jaoks on see huvitav, et kui ma nüüd olen Viljandi jalgpalli ajalugu uurinud ja peagu kõigilt vanadelt Viljandi jalgpalli veteranidelt küsinud selle kohta, siis kõik on öelnud, et meil midagi sellist ei olnud. Ja jalgpall oli väga suur integratsiooni projekt juba tollal.
et väga hea meelega võeti vene poisse sisse, nad hea meelega tulid ja üldiselt rääkisid eesti keelt, publikul ei olnud mingit vahet, mis nimede või nägudega inimesed mängivad. Aga tuleme tuleme veel Daniele juurde, et ka Eestisse on seda sama mõtteviisi tegelikult imporditud just nimelt Itaaliast. Ma ei tea ühtegi teist sellest tõlketeksti kui need kaks või kolm, mis on Umberto Eco see kogus reis hüperreaalsusesse, kus Eco suhteliselt samalt selliselt kõrgintellektuaalselt ja suhteliselt kõrgilt ja mingisugust semiootilist tööriistakasti ilmselgelt nii-öelda üle kasutaval moel jõuab siis umbes nendele järeldustele, mida sa ka refereerisid siin. Jah, aga tema jah, keskendub just nimelt ka sellele perspektiivile, nii-öelda retseptsioonilisel tasandile, vastuvõtu tasandile, et no laias laastus ta kirjeldab ka siis nagu sündmuste ahelat, et ühes asjas on, ma võin umbes tema tsitaat, ma parafraseerin, ma ei tea täpselt, aga et ühes asjas võib elus nagu kindel olla, see on see, et kui on nagu laupäev või pühapäev, siis me oleme kõrtsi õlut jooma pärast mängu ja arutame, kuidas maailma asjad on. Aga meie on vist nagu selline kese võiks olla, kui vestlusringi pealkiri on, et kuidas jalgpall tähendab, siis võib alustuseks just nagu küsida, et mida siis jalgpall teeb ja et miks ta teeb. Et siin Raivo varem, ma ei tea, kui palju te kuulasid eelmine vaid ettekandeid, siis tõi välja veel nagu väga palju erinevaid selliseid levinud kirjeldusi jalgpalli fenomeni kohta. Aga siin mõned aastat tagasi härra Ventsel, samuti semiootik, esines siin ja tema nagu eesmärk oli tõestada, et jalgpalli reeglites tulenevalt ei ole võimalik, ja, või sellest ei ole võimalik tuletada jalgpalli plahvatusliku leviku või fenomeni põhjused. Noh, kõige lihtsam küsimus, et aga mis need põhjused on või miks see asi mõjub? No kas ma hakkan küla korda siis minema siit? Mitte igaks juuks, alustame igaks juuks seal poolt just. Ma arvan, et eks jalgpall võib tähendada väga erinevaid asju ja noh, jah, juba tuli lause, mis ei tähenda mitte midagi. Aga ma tooks ühe näite, mis mul endale korda läheb, et eelmine aasta ühe hooaja jooksul jälgisin Jaanus Ketroi, kes Lääneranna vallas on jalgpallitreener, hiljuti küll vabastati seal poliitilistel põhjustel ja jälgisin ühe tema väikeste laste rühma kulgemist hooaja jooksul. Ja seal, miks see korda läks, seal jalgpall tähendas ikkagi seda sotsiaalset liimi või kogukonna kooshoidmist. Toimusid perepäevad, vanemad käisid kaasa elamas, mitte ainult kaasa elamas, vaid olid seal mõned isegi abitreenerid. Ja need perepäevad seal emad, isad kõik läbisegi mängisid koos lastega. Ja see oli nende jaoks pingutus, see ei ole nii lihtne kui linnas, et laps läheb bussiga ise trenni, vaid seal tuleb ju viia lapsi autoga tuua. Et see on tõesti nagu perekondlik või isegi suguvõsale siis osaks saav ettevõtmine, et laps osaleks jalgpallis. Ja seal see filosoofi läks veel kaugemale, et Ketroi filosoofi oli see, et me ei mängi võidu peale selles vanuses, vaid me peame nautima seda mängu ja tema valis mängijad positsioonidele vastavalt nende iseloomule. Ja ta ütles, et nii hea, et meil siin Lääneranna vallas on erinevad koolid, sest erinevatest koolidest tulevad erineva iseloomuga lapsed. Ja ta on väga muserdatud, et koolid liidetakse, sest see muudab ka inimesed ühetaoliseks ja ka jalgpalliväljakul seda on kohe näha. Ja ma mäletan, ta näiteks rääkis, kuidas ükskord ta keskaitsesse valis kaks parimat sõbrannat ja nagu ta väljendas, lind ka nende vahelt läbi ei saanud lennata. Ja siis see filosoofia valida vastavalt iseloomule positsioonid mängijatele ja mitte seada võitmist esiplaanile, vaid ta tõesti julgustas väljaku kõrval, kui olid ka turniirid ja lohutas, oli väga sügavas kontrastis peaaegu kõigi teiste võistkondadega, kellega turniiri kohtumisi ma nägin. Ja algus oli päris õnnetu, esimesed mängud kaotati, turniiridele jäädi viimaseks, aga hooaja lõpuks võideti. Võideti turniire, võideti mänge ja filosoof ei olnud kuidagi muutunud. Ja see sotsiaalne liim seal kogukonnas, mida jalgpall suutis teha, aga mida ka väljakul suudeti teha, mis printsiipide alustel seal mängiti, oli väga liigutav ja ma mäletan, ta ütles veel, et sageli maa lapsed on väga ehmunud, kui nad tulevad linna mängima, sest linnas lapsed tulevad iga hinna eest võidu nimel mängima. Ja noh, kas just luid murtakse, aga see mängulaad ja mõtteviis on palju, palju agressiivsem kui maal. Ja mulle tundub, et kui ka küsida, kuidas jalgpall tähendab, et seal Lääneranna vallas
nendele lastele ja selle treeneri käe all jalgpall tähendab üht ja võib-olla siin linnas kellegi teise treeneri käe all teises klubis, teise filosoofiga tähendab midagi hoopis muud, aga ma tõstaks esile jah seda esimest. Ja, võist nagu see on hästi tüüpiline erinevates valdkondades väita millegi kohta, et enam ei räägi ainult luulest, vaid nüüd me peame rääkima luuletest, et me peame mitte ainult keskenduma jalgpallile kui sellisele ühtsele tervikule, vaid just nimelt, et me peame rääkima täiesti olemuslikult erinevatest jalgpallidest, mis on, jah. Ja see joonistab välja ka nagu kuidagi sellest, et jällegi ma alustasin konverentsi sellest, et jalgpall kätkeb mingisugused sellised vastandusi, mis nagu vastanduvad, aga samas nad kuidagi saavad koos toimida. Üks ongi just see teatud nagu väga tugev kogukondlikkus ja mis käib kaasas nagu sellise isegi noh, rõveda kapitalistliku masina värgi või üleilmastumisega. Ja, midagi, et väga tugev kogukondlikkus, väga tugev üle, ma ei tea, globaliseerumises. Ja, ma ei tea. Jah, see küsimus oli, miks on nii populaarne jalgpall nagu võrreldes. Miks ta mõjub meile? Jah? Mis ta mõjub? Jah, ma arvan, et ma võib-olla oskaks seletada seda nii, nagu kui me seal, ma elasin väga suures majas, kus oli hästi palju lapsi ja siis jah, nagu kui me saime kokku seal uues, siis esimene asi oli mängime jalgpalli. Ja alguses me käisime, see oli noh, meie kuskil väga lähedal oli üks väga hea väljak. Seal ei pidanud maksma ja sai mängida. Aga kahjuks seal rajoonis oli üks, see oli selline Milano Erelin, see oli selline vastik selline noorte gang, kes käis ringis. Ja siis no, iga kord, kui ta sattus meie peale, varastas selle jalgpalli. Ja siis lõpus mõtlesime, noh, see ei ole enam mõte sinna minna jalgpalle nagu loovutada. Ja siis me hakkasime mängima hoopis seal meie uue taga, kus oli lihtsalt asfalt, no, asfalt tee. No, panen maha, no, ma ei tea, kaks kampsuni, need oli need ütleme, postid ja siis oli ka mõne perioodi, kus meil palli ei olnud. Me lihtsalt võtasime mingi Coca-Cola purki ja nagu, litsusime kokku ja mängisime sellega. Võtta, minu meelest see on üks nendes põhjustes, et kui ma öelda teistele sportidele, ei ole väga, aga nüüd te kohe nagu kindlasti vaidete vastu, aga ma mõtlen võistkonnasportidele, mitte üksik, nagu, kus no, iga üks võib joosta ja kõik. Aga jalgpalli jaoks on vaja nii vähe, nagu, et iga üks saab seda mängida. Juba korvpalli jaoks on ikka, ma ei kujuta ette, ilma selle pallita ja korviga saaks mängida. No, ma ei tea, ma ei ole nagu sõkene olnud korvpalliga väga seotu, nii võib-olla seda teakse ka. Nagu. Aga noh, ühesõnaga, see on üks aspekt ja sellega seotud on see, et iga üks võib seda teha nagu, ja siis on see suur jalgpalli seal ja no, iga üks saab mängida nii palju, kui ta tahab, igasugustes tingimustes ja äkki õnnestub, et üks päev ta on seal suurel staadionil ja suures võistkonnas, et ma arvan, et jalgpalli puhul kogu see asi on palju selgem kui paljude muude sportide puhul ja see on see, miks ta niimoodi no, lastele ka nagu, niimoodi appelleerib ja ka tingimustes, kus muidu nagu, sporti teha on suht raske. Nagu. No, me mängisime kustukummiga kogu aeg näiteks. Ja. Nii, küsimus oli jalgpalli tähendusest, on ju, eks kuhu... Ma enam ei mäleta, aga sul on kindlasti midagi südamel. Mul on palju asju südamele kogunud, ma mõtlen, ma hakkan otsast peale. No see, mis sa refereerisid Andreas Ventseli, on ju seda aasta või kahe või kolme tagust ettekannet ja see, kui ta väitis tõesti, et jalgpalli praegust märatsevad populaarsust ei ole, noh, kuidagi analüütiliselt võimalik on ju tuletada jalgpalli reeglitest, siis see on kindlasti nagu jumala õige ja noh, kui hakata nagu jõuga otsima neid põhjused, et aga miks ta siis ikkagi nii populaarne on, siis seal on isegi päris ikka palju niisugused terve mõistuslikke argumente, mis räägivad väga selgelt jalgpalli kahjuks. Üks on kogu see ilmastiku faktor,
eriti mida on ju põhja poole tulla ja noh, lõuna pool ilmselt on jälle teistpidi häda, et eriti suvemal, soojemal ajal, et noh, kes see siis tahab, on ju 2 tundi päikse käes vahtida kuskil seal, et jälle halb on ju. Ja lisaks need kõik võimalikud 0-0 viigid sõltumata mängupildist, et jalgpall ta võib olla ikka väga kaasahaarav, pühendunud publikule ka siis, kui väljakul midagi ei toimu, aga väga sageli tegelikult ta on ikka suhteliselt nagu igav, eriti kui võrrelda teda ütleme, selliste võistkonna spordialadega, kus pall on kogu aeg mängus, kus kogu aeg midagi toimub, kus kõik platsil olevad mehed on kogu aeg aktiivses tegevuses, no võibolla võrkpall, korvpall oleksid head paraleelid, et ega üks tead tervemõistuslikku põhjust öelda, et miks jalgpall selleks saanud on, ma ei tea, minu mõelest ei olegi tegelikult. Mina olen tuletanud sellest just nimelt, et see igavuse tugev potentsiaal ongi tinginud selle, et jalgpalli tribüünil saab ajada muid asju samal ajal, et sa pead kogu aega pingsalt sündmusi jälgima, vaid et siis sa vahepeal saad oma kogukondliku teemat ajada. See on jumal õige, aga noh, mingis mõttes see ei selgita ikkagi neid miljardeid inimesi, kellele jalgpall meeldib tegelikult. Ja. Nii, see oli see sissejuhatus, et me oleme siin pendelnud eri teemade vahel, aga alustaks ikkagi sellest, kuhu Eero juba natukene sukeldus ja see on nüüd märksõna võiks olla siis selline sotsiaalne liim või ja Eero on kirjutanud ka ja tegelikult Daniele rääkis ka samamoodi, kuidas ta käis mängimas, ma ei tea, asfaltteel ja nii edasi. Ma muidugi selle lisaksin veel, et mu üks hea tuttav kirjandusteadlane ütleb alati, et jalgpalli fenomeni põhiline põhjus on see, et ta vastandub täielikult igasugusele intellektuaalsusele, et inimkultuuri arengule, sest nagu käed ja pea on see, millega tavaliselt nagu kultuuris tegutsetakse, ja mängida jalaga, see on täiesti absurdne. Okei, okay, jah, aga et see küsimus on ikkagi selles, et kui me vaatame praegu, ütleme sellest muutunud ühiskondliku situatsiooni, siis no näiteks 10 aastat tagasi kõndisid Nõmmel näiteks, ja kõik mängisid, lapsed mängisid jalgpalli, ja Eero on ka sellest kirjutanud või vähemalt esinud selle sarnase temaatikaga, ja lähed nüüd, no mitte kedagi ei näe, no ei näe kedagi, ei ole kedagi. Küsimus on siis selles, et kas see sotsiaalse liimi funktsioon või vähemasti potentsiaal veel jätkuvalt kehtib või mitte. Sest mõttes, et üllatav on see, et see filosoofia, mida sa nagu kirjeldasid, et see tundub ju olema kuidagi elementaarne või nii võikski olla. Ja, või ma ei tea. Ma ei tea, mis see küsimus täpselt oli, aga... No mulle tundub, et ikkagi on sotsiaalne liim, aga mingil teisel tasandil, et ta ei ole enam seal füüsilisel tasandil, kus me saame õhtul kokku tänaval ja mängime. Et kui Daniele ütles, et jalgpalli võib igal pool mängida, teil oli staadion ja siis ütlesid veel, et sinna sai tasuta, siis ma mõned aastat tagasi proovisin leida, et kus poeg koos sõpradega saaks Tallinnas tasuta staadionil mängida ja ei leidnud. Vist Snelli juures just kui sai, aga see oli ka kogu aeg lukus. Et see jalgpalli mängimine, isegi kui me jätame ka staadioni kõrval, aga see on keeruline. Nüüd maapiirkondades näiteks öeldakse, olen kuulnud, et näed, et siin staadion on ja kõik saavad, lihtsalt maksa 2 eurot. Ja see tundub, et ei ole suur summa, aga kui sa sinna juurde liidad bensiinirahad ja ütleme, et peres on 3 poissi näiteks või 3 poiss tüdrukut ja siis nad tahavad mitu korda nädalas mängida, siis see summa koguneb ja vanemad ei saadagi mängima. Ehk et see... kuidas siis öelda, higi ja füüsilise kogemuse ja lihaste mänguga see vahetu füüsiline kogemus ei ole enam selle sotsiaalse liimi tooraine küll enam mulle tundub. Aga näiteks siin, kui oli juttu näitlejatest, kes jalgpalli mängivad, siis alles meil oli üks viisakalt öeldes siis istumine ja rääkisime väga palju jalgpallist, aga mitte Eesti klubidest või isiklikust kogemusest, vaid siis rääkisime Liverpooli klubist, ehk mingil moel see meid liidab, aga jah, mulle tundub, et see sotsiaalne liim on nüüd kuidagi rohkem fantaasias või illusoorsuses, me ei käi neid mänge vaatamas vahendatult kuidagi telekast vaatame, et see on mingi teine tasand. Ja, no jah, ja ma ütlen, need videomängud on ka nagu palju, päris palju saab jalgpalli seal mängida. Aga ja, ei, ma arvan, et jah, see jalgpall on olnud ühel pool kindlasti sotsiaalne liim kogukondade jaoks, aga teisel pool ka
nii-öelda selline ventiil, eks, kus on saadud nagu ka noh, nii-öelda kõvasti catchida, nii-öelda, mitte nagu päris nagu, noh, nii-öelda kodusõja moodi, kuigi vahel tundub ka isegi kodusõja moodi, aga ütleme, noh, tüüpiline on kaks linn, kus on kaks suurt võistkonna, kus nagu fännid ikka väga tõsiselt see agonismi nagu küsimus kandub nagu ikka sealt staadionil ka tribuunidele. Ja? Aga, ja see on olnud mingi hetkeni vist ka mingi viis kuidagi ventileerida ennast natukene ja vältida siis võib-olla mingi noh, tõsisemad või noh, need sotsiaalsed pinged veidi nagu välja elada ja siis mitte kanda nagu sinna mujale. Mitte, et see oleks kogu aeg hea, nagu sest vahepeal sotsiaalsed pinged peavad kanduma nagu, tänavatele ilmselt ja mitte noh, lihtsalt staadionis, aga ikka, nagu ikka mängudes, eks, me saame nagu läbi elada ka sellist noh, sellised vastandused, noh, mitte päri, noh, mängult, ja, noh, mitte päriselt, kuigi, noh, fännid ja kipuvad ka kallale, üksteisele kallale minema teine kordi, aga vist ei ole enamus juhtumid sellised ei ole. See, jah, kui palju praegu veel ei oska öelda, ma arvan, et siin on väga, sultub väga nagu ka kohtadest, et ma arvan, et ikka seal kuskil Napoli äärelinnas või ma ei tea, Rio de Janeiro slummidest on ikka see jalgpall üks asi, mida noh, päris füüsiliselt ja koos nagu kogetakse, aga jah, see on tõsi, et ilmselt nii-öelda Euroopas üldse läänes on see vist vähemaks jäänud, et see meelelahutuslik moment, see jalgpalli vaatamine ja just nimelt jalgpallist räägimisest nagu nii-öelda abstraktselt, see on võib-olla hakkanud prevaleerima. No ma võtan Joosep veel kinni sellest, mis alguses tõid selle Nõmme näite on ju nüüd ja 10 aastat tagasi. No kindlasti need muutused, millele sa osutad, on olemas ja nad ei ütle ilmselt mitte midagi jalgpalli kohta ja nad ei ütle ilmselt midagi jalgpalli populaarsuse kohta. Nad jah, pigem ütlevad ka seda, mida on ju Daniele juba osutas, et on nagu... Noh, me elame nii-öelda arenenud ühiskonnas, me oleme kõik võrku ühendatud ja inimestel selleks, et omavahel suhelda, ei olegi vaja nagu seda sotsiaalset liimi jalgpalli näol leida, on ju kuskil majade vaheliselt ühermaal, et seal koos taguda ja sõbruneda ja oma asju ajada, noh, et need asjad aetakse onlainis kõik ära, et selleks on vastavad vidinad, vastavad portaalid, vastavad programmid ja ilmselt on seal ka jalgpall selles mõttes, et jätkuvalt mängus, aga mitte enam füüsilise spordina, et mängitakse ju neid online mingisuguseid arvuti jalgpalliliigasid ja mängitakse neid fantasy liigasid, need on kõik online, aga jalgpall on seal jätkuvalt muidugi see liim, aga ta on lihtsalt nagu, mul tundub, et on keskkonda vahetanud. Ja ühtlasi ma ütlen selle kommentaari, et Eero, et kui sa ütlesid, noh, et sul näiteks ei õnnestunud Tallinnas leida eriti väljakuid, mis oleks siis tasuta kogu aeg on ju kellelegi kätte saadavad. Noh, minul oli näide oma enda maja ees, ma olen Stroomi rannas ja seal oli peaaegu täis mõõtmetes väravatega korralik väljak aastaid, kus mitte keegi ei mänginud mitte kunagi, seal ei olnud mitte mingit aeda ümber, sa võid ööpäev läbi minna, mitte keegi ei mänginud seal. Ja nüüd ta võeti üles üleelmine aasta ja nüüd istutati sinna mingi uus muru väidetavalt. Ta on kinni olnud 1,5 aastat, et saab olema huvitav näha, kas nüüd siis moodsamale väljakule hakkavad inimesed tulema. Aga jah, see vajadus, et lihtsalt minna õue ja suvaliste kuttide või miks mitte ka heade sõpradega taguda, et see on jah ära kadunud ja ilmselt ka need poisid ja tüdrukud, kellel on mingi vähekenegi suurem sportlik ambitsioon jalgpallis või siis vähemalt see ambitsioon, et kui nad jalgpalli mängivad, et nad mängivad korralikul väljakul, korraliku varustusega ja teiste inimeste vastu, kes oskavad mängida, et nad siis nad käivad trennis lihtsalt ja neid trenne ja spordiklubisid on noh, võrreldes meie noorusajaga lihtsalt nii lugematul hulgal rohkem, et ka neid olukordi ei ole nagu võimalik võrrelda enam. Jah.
Ma tahtsin võib-olla kommenteerida seda, et kui sa räägid siis arenenud ühiskonnas sellises võtmes, siis tundub, et see areng ja alaareng või mitte areng või taand areng on kuidagi mündi kaks. Noh, okei, okay, las teab. aga ütleme, see Eero tõi esil nagu sellise nagu lähenemise, et nüüd on see kuidagi see lähenemine jalgpallile või see, et ta on sotsiaalne liim kuidagi, noh, ma ei tea, fantaasiakeskne või illusoorne. Ja tõesti väga tugeva vahendatusega, ja, et ta ei ole enam justkui nagu ainu võimalik osa mu argipäevast, ja, et ma, no, see on mu nagu ainu võimalik asi minna välja mängida jalgpalli näiteks. Ja, et ta ei ole nagu ainu võimalik osa nii, vaid ta tuleb mingisuguse vahendatusega, aga sellest hoolimata, kui küsimus on, kuidas jalgpall tähendab, et siis ta, no, ta on nagu viirushaigus põhimõtteliselt, et ta ikkagi tungib minu mingisse argipäeva, igapäeva pidevalt sisse. See on just kommentaar, mida te võite kommenteerida. No ma ütlen nüüd ise siis, et ma tuleks tagasi selle sama Umberto Eco juurde. Tema jalgpallile just ju tegelikult oli üks essee nimega Spordiloba. Eesti keelde oli ta tõlgitud nii, tal vist originaalis on mingi pikem ja eepilisem pealkiri. Teda just häiriski see, et jalgpall on see sotsiaalne liim ja ta on selline aegumatu ja lõppematu small talki teema. Et, ja need inimesed, kes ennast sellesse small talki mängu nagu lülitavad, võivad sellest siis rääkida nagu lõppmatuseni. Ja no, Eko osutas ka väga tabavalt ja ma ütleks vähemalt minu näitel ilmselt õigesti, et ega see loba ei lõpeks ka siis, kui tegelikult enam ühtegi mängu ei mängitaks, aga meile vahendatakse uudiseid nendest mängudest, jükseid fabritseeritud uudiseid. No tollalt rääkis vist, kui ma ei eksi, umbes Mehiko olümpiamängude ajal 68 aasta sellest kontekstist, et no siis oli ka see, et nii mingid otseülekandeid Euroopas kellelgi ei olnud vist võimalik neist mängudest vaadata, lihtsalt kuskil teletaibi vahendusel tulid mingid tulemused ja siis lõpmatuselt Spordi Bless lõi neid tulemusi vahtu ja siis inimesed töökohtades ja koolides ja sõpruskondades lõputuseni arutasid nende üle. Et Eko ka osutas sellele, et see nii-öelda sport ja eelkõige just jalgpalli näol, teda kui Itaaliast äiris just jalgpall, et ta on ja nii sügavale meie kommunikatsiooni ennast sisse surunud ja siis ka selle võrra, siis no, tema siis intellektuaalina just muretses, et ei räägita võib-olla Aristotelesest ja Platonist seltskondades nii palju kui võiks ja peaks. Ja siin nii keerulised nimed, et ma räägin jälle sellist lihtsamat juttu nüüd vahele, et mulle tundub, et mis muutub või on muutunud sellega seoses, et see vahetu isikliku mängimise kogemus on vähenenud, tundub, et enne kõike lastel, aga muidu ka, et jah, saab trenni, aga siis trenn on ikkagi esiteks, ta on rituaal, ta ei ole loomulik argipäeva osa ja trenniga tuleb minu arvates ikkagi see võistluslikkus varem või hiljem ja see muudab jalgpalli tähendust päris palju. Võib-olla kohatu näide, aga see on hea hetk oma reisimullid jagada, mis kedagi huvita, aga ikkagi, et mõned aastat tagasi olin Brasiilias ja siis ühel õhtul sattusime sõbraga väikese võib-olla külakesse segastel asjaoludel ja siis oli seal pimedas džunglis üks garaaž valgustatud ja seal valguse käes tantsiti, no, ma ei tea, kas saab öelda kapoeira kohta tantsiti, aga tehti kapoeira trenni. Ja seal olid noored ja vanad lapsed koos ja seal ei olnud mingit võistluslikkust, vaid see oligi nagu kogukonna teema, nad kogu aeg tegid seda ja seal oli väga liigutav näha, kui solidaarselt nad seda tegid, kuidas suuremad lapsed aitasid väiksemaid, mida võin öelda, et avaelus kohtab harva. Ja kuidas nad toetasid üksteist ja see oli kõige suurem elamus selle reisil. Ma mõtlen sageli selle valgustatud garaaži peale tagasi. Aga nüüd, kui see kapoeira oleks viidud sellesse formaati, et kell 6 algab treenpoisid, nüüd need oskused, omandame need, see taktika ja nüüd lähme võistlustele ja turniir ja oleks ainult see, siis ma arvan, et see tähendus oleks ka hoopis teine. Et me oleme, mulle tundub, mitte kaotamas ainult seda, et räägin nagu vana inimene, kaotamas seda, et näed, nüüd mängitakse teist moodi jalgpalli, vaid ka mingid jalgpalliga kaasnevad solidaarsused näiteks või ka kogukondlikud asjad, et need kipuvad asenduma meie ühiskonnal omaste võistluslikkusega ja ritualiseerituse ja kõige sellega. Ja see on nii halb. Jaa, ma arvan jah, et seal Umberto Eco peab ja ikka kõvasti kontekstisse panu, nagu, et jah, muidu võib tunduda väga. Aga jah, just nimelt see sporti ja eriti jalgpalli, nagu ma ütlesin, et seda
no, just anti-intelle, kuidas sa nimetas seda, anti-intellektuaalsus. No, see oli jah väga, tolla ajal oli ikka väga teema. Et, kuigi ma olen lugenud, kunagi lugesin ühte kursust sellest tänapäeva Itaalia ühiskonnast ja siis alguses me rääkisime alati stereotüüpidest ja ma lugesin erinevatest autoritest sellised arvamuse ja mõtted Itaalias ja ma mäletan, üks, mida ma võtsin, oli kunagi oli Kadri Kousar olnud Bolognias vahetus üliõpilane ja kirjutanud siis mingit ma ei tea, reisipäeviku moodi asja, mis avaldati kuskil lehes ja tal oli ka see, et just nimelt, et siin Bolognias ma kõnnin nende Volvide all, kus on kõndinud Dante ja praegu Umberto Eco ja aga minu korterikaaslane ei ole näinud ühtegi Antonioni filmi, ei tea Umberto Ecos mitte midagi, aga tunneb Itaalia jalgpalli elu nagu läbi ja lõhki. Et just on see nagu seda sorti, see on huvitav, et see kandus nagu kuidagi tal ka hakkas tunduma, kui ta oli selles Itaalia akadeemilises keskkonnas, et peab ikka sarjama seda jalgpalli. Aga jah, see küsimus oli vist see liimist. Ja, see on üldse väga huvitav küsimus, mis on tänapäeval need liimid, mida inimesed koos hoiavad meie ühiskondades. Ja kas jalgpall ei saaks veel olla üks nendest. No, ma arvan, et üldiselt tõesti sportil oleks rohkem, palju rohkem kaalu selles, kui sinna ma nõustun täiesti Eeroga, kui see võitlusliku ja funktsioon oleks natukene tahapla, eriti laste. Et me treenime, mulle tundub, et treenitakse lapsed ikka selle eesmärkiga, et nad jõuaksid kuskile nagu ja siis ongi see moment. Ma tean päris palju lapse, kes on rääginud, et või vanemad, laste vanemad, kes on rääginud, vaata nüüd klubi hakkab, ma ei tea, ta ei lase last nagu ära minna või vahetada või siis peab maksma, ma ei ole süvenud täpselt sellega, aga mingi jamad mingi lekkel tekib, kus laps peab otsustama, kas nüüd ma tahan tõsiselt või ma ei taha. Ja ma tean, et palju nendes lastes on lihtsalt loobunud, nagu, sest neile ei sobi see. Et jah, see kompetitsioon, sa muistan ka, nagu, et olukorrad on erinevad, et see Eestis on, ütleme, inimmaterjal on väiksem kui Brasiilias, et selles mõttes iga ing loeb nii-öelda ja kui tahetakse. Et oleks piisavalt head mängijad tulevikus, tuleb võib-olla neid alguses peale kultiveerida. Aga mulle ka tundub, et see tapab hästi palju seda mõnu, mis on koos olla ja teha midagi füüsiliselt, mis oleks kõikidele hea ja nauditav. Et inimesed kasvavad juba selle ideega ja sport endab kannatust, aga see on väga vale. No ja siin tuleb lahus hoida muidugi ütleme, kehakultuuri ja tipsporti, et päris selge on ja see, et kuna jalgpall on nii globaalne nähtus ja pealegi täiesti avatud turuga peaaegu igal pool, ma ei tea, kas Põhja-Koreasse võib-olla ei saa mängima aga ja sealt välja, aga muidu igal pool enam-vähem avatud turg ja selleks, et ikkagi kuskil platsile saada korralikus kohas, kus ka korraliku palka makstakse, tuleb ju hea olla ja loomulikult ta ilma kannatust, et ta ei tule. Ja tänapäeval jasse, ma nägin selle enda vanema tütre pealt ära, kes on nüüd 15-aastane, kes tuli võrkpallitreenist ära, sest talle enam vähem ikkagi treenis juba anti mõista, et oleks hea, kui ta koolist ära tuleks. Et kuna kool nagu tegelikult ilmselgelt segab treeni tegemist. Ja siis ta läks tantsu juurde nüüd tagasi, mille üle mul on tegelikult hea meel. Sellest, et profisportlasi aretatakse nagu ma ei tea, tõukoeri või aga ja sellest me ei pääse mitte kunagi, mitte kuhugi ja jumal paraku õnneks nad on ka, kes selle tee siis läbi käivad muidugi vääriliselt tasustatud, et eks maailmas ka mingi õiglus muidugi selles mõttes nagu valitseb. Aga Joosep, küsi.
Ja ei ma lihtsalt ja see tuletab sellega meelde, et üks mu hea tuttav ka kirjandusteadlane tuletab ikka meelde, et oli andekas korvpallur ja siis üleolevalt või isegi irooniliselt treener küsis talt, et kas sa tahad õppida või saada korvpalluriks. Ja siis ta ütles, et ta vist tahab õppida ja siis ta tuli treenist ära. Aga ja selle ikkagi minu arvates on see nagu põhimõtteline muutus, nagu tästi põhimõtteline muutus, et noh, inimese arengu kohta räägitakse ikkagi, et noh, et tulemus, noh, et sa ei saa olla orienteeritud tulemusele, vaid protsessile. Ja minu arvates on nagu lumma vaadata, mis toimub olukorras, kus inimesed hakkavad, või väiksed nagu lapsed, ükskõik mis vanuses, tulevad kokku, on ju 10 kuni, ma ei tea, või okei, 7 kuni 16, näiteks kooli vahetunnis. Neil läheb 30 sekundit, nad on moodustanud võrdsed võistkonnad oma vahel, kohtuniku pole vaja, midagi pole vaja, ja nad hakkavad mängima. Ja et ühesõnaga on nagu, see on täiesti nii loomulikult käib see kogu protsess, kus tegelikult organiseeritakse nagu ülikeeruliselt hästi palju inimesi, võrdsed võimalused, kõik midagi sellist. Ja et see, kui ma olen trenni, siis ta on isoleeritud. Ja. Ta ei ole enam osa nagu minu loomulikus sellisest. Ja. Sa just kui esitad seda ka nagu mingit näidet õhtumaade allakäigust praegu jällegi. Ma ei saa. Et no ja mis sa siis tahad on ja noh, selles mõttes sa ju tahad, et sa tahad toodet lõpuks, kui sa oma klubi toetad näiteks või rahvuskoondist toetad, sa tahaks, et seal mängiksid ikkagi oma ala spetsialistid on ja, et noh, neil on vaja tingimusi, kus saada spetsialistiks ja selleks peab olema tõesti trenn, mis algab kindlal ajal ja kuhu jumal paraku igat ühte ei lasta, et no ja minu puhul eksperdid, spetsialistid teevad paraku väga närustööd viimasel ajal, aga no, see on jah, teine asi. Aga okei, ma tulen siis spordiloba juurde, võibolla see toobib rohkem. Ja. Et minu arvates on nagu huvitav ja jällegi see haakub selle Eero toodud nagu selle fantaasiaga, et ma olen tunne, et see jalgpalliloba eripära on veel see, et västi häguna piir on selle vahel, et kas tegu on nii-öelda fiktsiooniga, millest me räägime, või mingi välja mõeldud, mingi mänguga, või on see päris. Eks me ei saa kunagi täpselt aru, näiteks kui ma ütlen sulle, et Eero, see üldse mulle nagu täiesti ma põlgan sind, sest sa oled Liverpooli poolehoidja. Ja. Et ma isegi ei saa aru, et kas ma ütlen seda või missuguse tõsisusastmega ma seda ütlen. Ja, jumbas midagi sellist. Siit on nüüd raske edasi minna sellise inimesega siin ühte poodiumi jagada, aga no, ma proovin. Mis veel selle vahendatuse juures võibolla on huvitav, et on see, kuidas jalgpallist räägitakse, kuidas neid tähendusi luuakse. Et mulle tundub, et siin jalgpalli entusiastid, jalgpalliliit viimased mitukümmend aastat on proovinud liikuda sinnapool, et jalgpall oleks rahvusport ja et jalgpall oleks siis laiemates rahvahulkades ka niimoodi teadustatud. Ja selleks on siis jalgaajakiri näiteks, see konverents massidele ja need edasi erinevad vormid. Aga mulle tundub, et see, kuidas millestki rääkida, no see on banaalne tõdemus, aga et see muutub üha olulisemaks, ehk kuidas narratiivi ehitatakse. Et faktid, Eesti koondis võitis, kaotas, see on üks, aga nüüd kuidas sellest räägitakse, kuidas kirjeldatakse. Ja mulle tundub, et kui me räägime siin, et kuidas jalgpall tähendab, siis me väga paljuski tegelikult peaks ka rääkima, et kuidas jalgpallist üldse räägitakse. Ja kui nüüd võrrelda Eesti jalgpalli ajakirjandust, kuidas raporteeritakse mängude tulemusi, näiteks kuidas poeetilisemad Briti autorid kirjutavad, siis seal on üpris väga suur meeletu vahe. Et mulle tundub, et selle jalgpallist rääkimisest võiks ka mingil moel rääkida, et mis on need erinevad formaadid, erinevad jutustamisviisid, kuidas jalgpall tähenduslikuks ühiskonnas muuta. Aga ma ei saa ei räägi sellest. Kuna me räägime praegu jalgpallist, siis tõepoolest midagi sellist võiks teha. Ma ise nagu isiklikult ei usu, et noh, jalgpall on võiks olla sükkene nii-öelda vits, millega nagu siis, kui me õiget pidi nagu sellega tegeleme, võiks lahendada päris palju neid probleeme, mis meil on, aga jah, see teissuguse narratiivid üldse igas valdkonnas, mitte ei ole jalgpallis, on muidugi see vits, sest noh, kõigepealt inimesed peavad hakkama ise mõtlema nagu, et mõned asja äkki oleks paremad, noh, nii kui no, kuidagi teistmoodi nagu mõtestada ja teha ka nagu, et seni kuni see ei juhtu, siis
noh, need inimesed, kes kogu seda asja juhivad ükskõik kas jalgpalli või riiki, ega noh, teatud inertsus siin ilmselt on, kuigi ma ei oska tõesti öelda, nagu jalgpalli liit on võib-olla hästi dünaamiline, et aga noh, midagi noh, tõesti selles rohujuure tasandil ilmselt võiks tõesti teha, sest tõesti jalgpalli mängid on väga lihtne ja ega noh, jah, see ei ole, ei pruugi olla meeldiv, aga võib ikka meeldida seda, mängida seda igasuguse ilmaga, isegi noh, lumega ja jääga võib olla väga huvitav ja põnev jalgpalli mängida, aga jah, nii et ega ma ei tea, nagu siin ma ei oska tõesti sinu küsimusele mõttekalt vastata. No, mina tooks võib-olla pigem enda tühisest elust sellised konkreetsed näited. Mina olen väga palju mõelnud selle peale, et kui palju siis jalgpallist just nagu tohiks rääkida, kui palju võiks rääkida, kui detailselt on ju võiks ja mis põhiline kui isiklikult võiks. Et kui on, no, on teatud sõbrad, on teatud kolleegid, kellega see on aastate jooksul juba välja kujunud, selline väike small talk, et noh, näiteks nagu ka Indrekuga, et kui ma teda näen, ma katsun meeles pidada, kuna Toten on viimasti mingi suurema sauna sai, ja ma tuletan tal seda meelde ja ta teeb seda sama mulle Arsenali või tulevikuga ja tegelikult need viisakused on ära vahetatud. Ja Venemaaga. Okei, see on eraldi teema. Ja, aga et kui mul on hinges tõesti mingisugune, Joosep, sul on seda raske ette kujutada, aga mul on hing ja mu pisikesse räpasesse hinge mahuvad tegelikult väga sellised shakespeare-likud tunded aegalt ja ta on enamasti alati seotud jalgpalliga. Ja kui aegalt ikka keegi küsib, eriti keda pole võibolla ammu näinud, tuleb vastu, küsib, kuidas sul läheb? Ja siis mõtlen, kas sa tahad teada. Et kui sa tahaks tegelikult teada, kuidas mul läheb, siis sa peaks nüüd kuulma minu eepilist ümberjutustust sellest, kuidas tulevik on viimased pool aastat mänginud ja kus me tabelis oleme. Ja vaat neid inimesi, kellega ma saaks sellest niimoodi täiesti vabalt rääkida, on tegelikult ainult paar ja neid ma ka pidevalt ei näe. Ja ma tunnistan, et see on tegelikult väga suur probleem. Ma olen niimoodi pool naljaga pooleks isegi mõelnud, et meil võiks olla siukeste nii-öelda anonüümsete spordifanaatikute klubid, no, nagu on anonüümsete alkohoolikute klubid. Et kus ma, ütleme, saaks ka minna, öelda, tere, ma olen Alvar Loog, ma olen jalgpalli fanaatik, ma olen Viljandi tuleviku toetaja. Ja siis kõik vaatavad mulle kaastundlikult otsa, ütlevad, Alvar, räägi. Et siin sa oled omade hulgas, sa võid rääkida nii pikalt, kui sa soovid, sa võid nutta nii pikalt avalikult, kui sa soovid. Me kuulame su ära, meil kindlasti midagi tarka öelda ei ole, aga siis me räägime oma loo ja siis ma nagu julgustan teisi. Hästi oluline on see, et sa saaks selle emotsiooni endast välja. Ja minul on teks küll isiklikult see probleem, ma ei kurda, aga ma toon selle näitest, ma usun, et seda on tegelikult ilmselt paljudel, et me räägime justkui jalgpallist hästi palju ja meil on ka võimalik jalgpallist lugeda hästi palju, aga see ei korreleeru üldse sageli meie enda kogemusega, sest kas või see, mida me ajaleest loeme, see on mingisugune viisakas loba, mis tegelikult, kus ei ole seda emotsiooni enamasti üldse. Tänapäeval on lihtsam, sa saad muidugi mingitesse foorumidesse või sotsiaalmeediagruppidesse minna, selles mõttes on nagu, mina ei ole küll postitanud ise kuhugi midagi, aga ma näen, et inimesed kannatavad nagu mina ja minule väga sarnasel moel ja see teed kuidagi selle kogemuse nagu lihtsamaks. Ma ei vastanud su küsimusele, aga ma näitasin, et üritsin näidata, et ehkki jalgpallist väga palju räägitakse, siis tegelikult enamik seda juttu, mida tahaks rääkida, tuleb üldse alla neelata. Jah, aga see ongi natuke huvitav, et see, jah, mida me loeme jalgpalli kohta näiteks ajalehtudes, see pole kuidagi nagu tegeletakse hoopis mingi teise alaga, jah. Teise fenomeniga, üldse mitte selle fenomeniga, millest me, ma ei tea, räägime või mis tegelikult mõjub. Ja? Räägitakse pigem nagu formaalsest objektist, mitte nagu teatumates elusorganismist või mis, ja, kuidagi selliselt. Kas tundub? Minu kätte tuli mikrofon tagasi. Et tegu on ka muidugi ääretult kompleksse nähtusega. On ju. Ja päris selgemat, kui tulla nagu veel kohe meie päris jutu algusse, kus sa siis nimetasid meie vestluse pealkirja, milleks oli, et kuidas jalgpall tähendab. On ju. Et noh, hästi selline turvaline ja niukene postmodernselt moodne oleks muidugi öelda, et nii palju kui on inimesi, nii palju on jalgpallil on ju erinevaid tähendusi ja neid nagu erinevaid uksi, kus nagu jalgpalli juurde nagu sisse minna on tegelikult nii lõputult palju,
ja ma olen ka saanud aru, et minul on õnnestunud sellised enda silmis huvitavaid ja mind ennast rikastavaid ja miks mitte ka nagu vabastavaid vestlusi pidada eelkõige nendega, kelle pühendumuse aste on minu omaga hästi võrdne, hästi sarnane. Et kui, noh, näiteks kas või kui ma tahan Arsenalist rääkida, et inimene, kes vaatab oluliselt vähem, kes elab kaasa oluliselt vähem, kes on oluliselt vähem informeeritud, mul ei ole ta huvitav. Ja samal ajal, kui ma satun kokku kellegagi, kes teab ka ikkagi nagu tuubli viimaseid mänge, minuti täpsusega oskab öelda, siis mul on teistpidi kõhe ja ma mõtlen, et äkki sa peaks ravile minema või no ma muidugi ei ütle, aga ma mõtlen ja ma saan aru, et need, kes on nii-öelda nagu sellest pühendumise astmest minul allpool, mõtlevad minu suhtes samamoodi. Ja. No ikka ja me ikka tahame pidada huvitava ja põnevad vestlused ja selleks on vaja adekuaatsed vestlused ka sellased. Aga ja see küsimus oli selle, kuidas ajale, kuidas meedias nagu kajastub. Meil on pigem see ja vastuolu selle vahel. Et tõesti nagu sellest teatud mõttes, et me ajalehest ei saa lugeda sellisest fenomenist, mis kuidagi tekitab selliseid haiglaslikke tunnuseid, nagu me just siin praegu kuulsime. No jah, vist mitte. Ja nagu need inimesed ikka käivad staadionil, need, kes tahavad nagu ikka saada päris kogemus. Aga see on tõsi, jah, et jalgpall vähemalt see, milles kirjutab meedia, on ise niivõrd juba nii-öelda, kuulub niivõrd teisele planeetile, et kus on... ma ei tea, need superstaarid, keda just nimelt treenitakse kõikide võimalike moodsa tehnoloogiatega, kes elavad, ma ei tea, kus nagu, mingistes kohtades, kus tava inimene ei pääse vist, et selles mõttes on raske, selle jalgpalli puhul on tõesti raske rääkida kuidagi niimoodi inimestest nagu lihast ja luust nagu, sest paraku kindlud nende, kõik nende liha ja luu on väga korralikult kindlustatud ja selles ka räägitakse, aga ikka see ei tundu väga nii-öelda see üldinimlik moment puudub nagu seal tõepoolest, et nüüd kuidas saada kontakti selle maailmaga, ja üks viis on käia nagu staadionil ja vaadata sinu võistkonda mängu ja siis sa oled kõiki nende teistega ja siis sa unustad seda, et need, kes on seal väljakul, on mingisugused teises planeetis võibolla. Aga või siis nagu vaadata telekast, aga see, kui sa vaatad telega, on täpselt sama effekt, mis siis kui see ajalehes loed, eks nagu see on abstraatsus ja kaugus on väga suur nagu sel juhul. Või tegelikult kõige parem variant on oleks tõesti ise mängida ja siis suhelda suht leigel toopis selle suurte jalgpalli vist. Võibolla üks asi, mis sunnib natuke fantaseerima, et kuidas üldse on võimalik Eesti jalgpallist rääkida, et see on võibolla teatud eri tingimustega ja võibolla sunnib meid otsima teisi vorme. Ja mida ma mõtlen, et näiteks kui võrrelda korvpalliga, siis korvpallis on teatud Eesti korvpallis mütoloogilised hetked. Kalev tuleb Nõukogude Liidu meistriks, sellest on valminud mängufilm. Mäletatakse seda, ikka ja jälle räägitakse seda müüti. Euroopa meistrikatel tuldi kuuendaks, ka räägitakse. Ja enne seda olid ka ju suured saavutused, et Eesti korvpallis on sellised võistkondlikud tipphetked ikkagi olemas, millele on võimalik siis mingit müüti ehitada. Eesti jalgpallis need müüdid on, et peaaegu saime EM-finaalturniirile või kaotasime viimasel hetkel Hollandile, mis ei ole nagu väga head sellised müüdi loomise fundamentid. Ja ma kardan, et ega arvestades, kui populaarne jalgpall maailmas on ja kui suur ja kõva tase seal on, et ma kardan, et ega Eesti jalgpallis sellist mütoloogilist hetke vähemalt niipea ei saabugi, kus me võidame midagi või saame kuhugi. Ja seetõttu võibolla see sunnib meid ümber mõtlema, et kuidas me üldse Eestis jalgpallist räägime, et kas me peame seda võistkondliku võistluslikust rõhutama või me saame mingite teiste nurkade alt rääkida, täpselt fännide positsioonilt, sotsiaalse liimina, kindlasti üksikud mängijad, miks nemad on jõudnud nii kaugele, kui nad on jõudnud. Jõletuslikul kombel Viljandist mitu mängijat.
et see Viljandi fenomen näiteks väga, väga huvitav fenomen, et võibolla jah, need viisid, kuidas ajalehes rääkida, aga kuidas ka filmikeeles, dokumentaalfilmidena, raamatutena jalgpallist rääkida, ongi Eestis natukene teistsugused kui mujal riikides ja võibolla natuke teistmoodi kui teistel võistkondlikel aladel. Aga mul on tunne, et kui sa räägid sellest müüdi loomest, siis no, seda üritatakse teha, aga mitte tulemus keskselt. Võibolla, et ikkagi see, mida ka jalgpalli siseselt või ütleme sest suurt jalgpalli narratiivi kehtestades üritatakse kasutada, on siis võibolla kaks ajaloolist sündmust. On. Üks on see, no, millest me ka kuulsime siin, et rahutused. Et ühes on ka Eesti-Läti mäng on ju 1940. Ja teiselt poolt siis noh, propeller. Ja. Et ütleme nendele, just nimelt nagu pigem poliitiliselt laetud üritustele üritatakse seda müüdi loomet, kuidas üles ehitada. Ma ei tea, kui tõhus see on aga olnud, aga mul on see mulje jäänud. No ma isegi ütleks, et me neid müüte kindlasti kõik vajame. On ju. Ja igasugune nähtus selleks, et olla kultuuriliselt kuidagi elujõuline, ta vajab sellist müüdi tuge. Ja Eero osutus selles mõttes, ma arvan tõesti väga õigesti, et Eesti jalgpallil on see puudu. Nii vähe kui seda on, see on tõesti üksik mängijate põhine, mitte koondise või klubide põhine. Et on ju see, et Poom ja Klaavan ja see, et Mets ja Hein praegu on seal, kus nad on, on tegelikult niisugused päris uhked asjad, aga jah, neil on nagu, noh, mingi gramm on ikkagi puudu sellest, et siukseks ülerahvalikuks asjaks saada, et noh, nad ei ole keegi kunagi olnud ega saa olema Ott Tänakud selles tähenduses siiani veel vähemalt. Ma ei tea, äkki Metsmeistrite liiga võidab võib-olla järgmine aasta või siis äkki tuleb, noh, ilmselt ei võida midagi. Aga et kus me jäime? Me rääksime müüdist, ma tahtsin midagi tarka veel öelda, mida? Ma ei mene, et... Aga sa tahad sinna tirida? Jah, ei, see on sul õige osutus küll muidugi. Selle propelleri kontserdi suur häda oli see, et seal ei olnud ju kaameraid veel kohal. Et ta on selles mõttes natukene selline müüt, kus noh, nagu Nõukogude aeg räägiti nendest esimestest laupäevakutest, kus Nõukogude liidu peale vist väidetavalt leidus mingi miljon inimest, kes ütlesid, et nad koos Leeniniga palki kantsid esimesel laupäevakul. Et noh, umbes sama asi on see, et mina ka 90-tel juba, kui sellest hästi palju räägiti, ma olen ikki jõle palju tüüpe kuulnud just nüüd, et noh, minust 10-15 aastat vanemad Tallinna tüübid, kes kõik olid seal mängul kohal. Ma mõtlesin, jumal, see staadion pidi küll ikka nii punnis kui punnis olema. Et sellest ei ole jah, eriti selliseid dokumentaalkaadreid, mis selle asja nagu tegeliku mastaapi näitaks. Et selles mõttes ta on juba tõeline müüt. Ta on enne sellist massikommunikatsiooni tippaega nagu toimunud sündmus. Ja mis mingis mõttes laseb tal vohada, aga teistpidi võtab tal natuke nagu vaiba alt ära. Ikkagi. Et kõik saavad aru, et seal on sellist kalamehe juttu natuke ikkagi. No jah, aga vahel on vaata nii, et kui ei ole võimalik kohe näha ja kontrollida, on see müüt isegi nagu võimsam. Eks? Et vastupidi, tänapäeval me alati mõtleme, kui me näeme midagi telekas, et kas see on päris või mitte, nagu kas seal on tehtud midagi või nagu, et ma saan aru, et see võis muutuda müütiks, isegi kui keegi, noh, kui väga vähe nägid seda pealt. Aga jah, ei nende, ei, noh, tõepoolest, ega see suhe jalgpall ja müüti vahel on päris selge nagu, ja noh, päris paljudes riikides, noh, nii-öelda elatakse või on elatud võibolla praegu veidi vähem ikka, noh, selle nimel, et millal tuleb järgmine maailma meistrivõistlus, aga kas meie maa ikka suudab võita seda või mitte. Et see on see moment, kus ma nagu natukene kõhklen ja see Umberto Eco veidi siin mul kuklas nagu resoneerub, et ikka on päris palju asju, mille nimel on noh, tore elada ja jalgpall kuulub ka kindlasti nende hulkes, aga võt, kui liiga palju inimesi ühes ja samas ühiskonnas elab
ikka jalgpalli pärast nagu siis või noh, näeb oma elu sükkene nii oluline seos nagu oma elu ja jalgpalli vahel ilma olemata tipi jalgpallur või üldse nagu mängida jalgpalli, et siis on vist tõesti nagu taas ka, et tegeletaks ka teiste nagu probleemide ja eluliste nagu küsimustega, aga see on tõsi, et see poliitiline moment on jalgpalli juures eriti tugevalt olnud. Itaalias on olnud tavaliselt nii, et kui ühes linnas on kaks võistkonda, mille vahel on suur rivaliteet, siis no, ühe fännid on sellised pigem parem äärmuslased ja teised fännid on pigem vasake äärmuslased, nii et see nagu no, joondumine käib ka nagu poliitika järgi ja päris naljakal viisil, et Milanos oli need kõvad vasapoolsed ikka Milani nagu fännid, isegi kui Berlusconi oli Milani president või omanik, et Interi omad oli need no, parempoolsed, et me niimoodi. Ja Roomas on neid, Rooma on vasapoolsed ja Laatsio on väga Itaalias üldse kuulus selliste noh, fašistlike noh, ütleme sükene sümpaatiate tõttu nagu, noh, oma fännide hulkas. Nii et see tegelikult noh, kui ütleme 70-ndatel 80-ndatel oli tõesti see konfrontatsioon ikka vägivaldne ka sageli seal staadioni ees või staadioni sees ka noh, siis selles segunes tõepoolest see nagu, noh, jalgpalli fännamine ja ikka no, sükene ideoloogiline maailmavaateline vastandus. Ma ütlen selle kommentaariks enne, kui ma Eerole edasi annan, et see on ka asi, mida on ju jalgpalli meedias, jalgpalli ajalus hästi palju tehtud, toodud neid paraleele on ju noh, ka mingite poliitiliste asjadega, mis on, nad on enamasti kõik õiged, õigustatud, isegi mingil määral nagu huvitavad, aga ma olen alati neid kuulates ja lugedes mõelnud, et nagu mida olulist meil ütleb see nagu jalgpalli kui mängu, jalgpalli kui fenomeni kohta ja enamasti vähemalt ise enda jaoks ikka jõudnud vastuseni, et tegelikult ei ütle nagu mitte midagi, et seal on pigem ikkagi see asi, et on see ilus vanasõna, et suur puu kogub palju tuult, no seda öeldakse enamasti siis, kui noh midagi mingi nähtus saab väga palju endaks mingit kriitikat, mida ta võibolla tingimata ei väärikski või mingi isik on ju, et ma isegi parafraseeriks seda vanasõna, ma ütleks, et suur puu kogub palju prahti. Et, ja vaat see on see, mis nagu paratamatult jalgpalli kui niisuguse globaalse suure ikka miljoneid inimesi haarava fenomeni saatus paratamatult on, et seda prahti jääb sinna okste külge nagu hästi palju ja mingil hetkel isegi see praht kuidagi sätendab seal eredamalt kui see puu nagu ise või nagu selle metafoori juurde jääda. Et jah, need võrdlused on alati nagu siuksed ohtlikud. Eestis on ka neid üritatud teha ja see on naljakas, kuidas elu ise nagu mängib need lõpuks ise ringi. No kas või see, näiteks kuidas on see Eesti ja Vene klubide vastandus näiteks Eesti meistriliigas olnud ja kuhu see näiteks, ma ei tea, Levadia ja Flora näitel tänaseks päevaks on näiteks jõudnud. Ma ei tea, Flora või palju Levadias üldse Vene jalgpallurid jäänud on. Et see ei päde enam. Jah, ma olen pikki aastaid mõelnud, et jalgpall nagu kui tuua mingi metafoor, et millega avada jalgpalli nagu sellist no, laia plahvatuslikku levikut, siis prügikast on minu arvates üks parim asi, et sinna ladestatakse kõik asjad, mis ühiskonnas on. Et kõik, mis nagu justkui üle jääb või mis mujal ei sobi eriti, siis nagu jalgpalli väljal kuidagi või tribüünidel avaldub või siis midagi sellist. Aga kui teha nagu lühikene kokkuvõte sellest praegu, et kuhu ma olen jõudnud, et siis nagu jalgpallil on mingi tugev mõju, on ju, mida me teame nagunii, aga et mis ta siis teeb? On ju? Esiteks eroteb nukraks kogu aeg see, et Eesti jalgpallikoondis kaotab. Nii. Sina oled nagu täiesti haiglases seisundis. Ja? Umbes nagu veel hullem kui nagu paadunud armumis hetkel. Ja? Et kui sul igasugune ratsionaalne mõtlemine, nagu tahaks, ja? Sa oled nagu täiesti kriisis. Et miks me tolereerime üldse sellist asja, miks me nagu käsitleme seda millegi positiivsena, kui see tekitab ainult hingevalu, piina ja, no jah, ja lisaks sellele no me näeme, et tribüünidel tegelikult igasugune intellektuaalne käitumine nagu ununab. Ja, et no, ma ei tea, tehakse lärmi, miks sa tead lärmi tegema? No see, et
me seda tingimata millegi positiivsena käsitleme, ma arvan, väitena ei ole vist päris õige. Tegelikult ei käsitle ju. Jalgpall on jalgpall. Me suhtlume tasse ju tegelikult suhteliselt selles mõttes nagu väärtusvabalt. Et ega me ju ei siuna teda ja ma arvan, siin saalis ei ole kedagi, kes arvaks, et nagu Umberto Eco, kes ütleb, et see on inimese dehumaniseerumise algus. Et noh, see väga selgelt selle jalgpalli vaimustuse ja ta just räägib siis jalgpallist kui sotsiaalsest teemast, jalgpalli sotsiaalsest nähtusest läbi pealtvaatajate, mitte jalgpallist kui kehakultuuri alast. Et see ei tee humaniseeri inimest, et see on vana hea siukene kõrge Kreeka tsivilisatsiooni suurte sportlikele ideaalidele vastav asi ju tegelikult. Aga just see, et kui mingis mõttes ebaproportsionaalselt suure tähtsused on meie kultuuris saanud ja teine siis ka puhtalt niimoodi üksikisiku tasandil, et mina olen küll mingitel selgetel päevadel, mida on küll elus vähe olnud, aga täitsa mõelnud, et ikka kuidas see on juhtunud või ja kuidas see jätkuvalt juhtub, et noh, mina, kes ma olen ikkagi mingid koolid läbinud ja kuidagi eluga muul moel päris hästi hakkama saan, aga mis puudutab jalgpalli, ma käitun läbivalt aastast aastasse, oest ooaega, aastakümnesse, täiesti irratsionaalselt. Ja ma lasen sellel juhtuda ja mul ei ole nagu mitte mingit kaitsemehanismi, mis laseks sellele kas või siukse ajutise nagu piduri peale panna. Ja ma ei ütle ka, et see on negatiivne, sest see on kuidagi märkamatult saanud osaks minust ja ma mõtlesin selle fenomeni peale, et tolle hetkel, kui korona karantiin algas, napid, mis ta oli nüüd 4,5 aastat tagasi on ja vasti saab 5, suhteliselt hiljuti, samas suhteliselt ammu. Ja mul olid reaalselt õudusunenäod ja külmavärinad, kui ma sain aru, et septembris ei pruugi NFL-i uus hooaeg alata. Ja siis ma sain aru, et mingid väga halvad asjad võivad minu elus hakata juhtuma, sest see on midagi, mida mul ei õnnestu asendada ilmselt mitte millegagi. See on nii suur osa minust, mitte minu identiteedist, aga minu mingisugusest sisemisest maailmapildist. See, kes ma olen, see, millega ma tegelen, see, mis mulle korda läheb. Et see on just kui tegelikult natuke kui muinasjutu maailm kõik. Misest, et nagu niukse tõsieluse reaali vormis, ma saan aru, et see on täiesti irratsionaalne, mis tähendab, et ma olen tegelikult nagu ikkagi haige inimene. Aga ma jätan siia küsimärgi. Et lõpuks see on positiivne kõik. Ja kuidas seda Liverpooli põlgurile nüüd seletada, et kuidas, mida jalgpall tähendab, aga ma proovin hästi aeglaselt ja liht lausetega siis. Et ma tsiteeriks klassikuid, kellest võib-olla isegi sina aru saada. Aivar Pohlak on öelnud, et jalgpall ei muutu kunagi meelelahutuseks. Sellepärast, et meelelahutuses on tulemus alati teada, orkestreeritud, tulemus on alati positiivne. Jalgpallis tulemus on ikkagi veel ennustamatu, kuigi noh, kui me räägime siin tähtsamatest liigadest, siis ta on üha vähem mitte ennustamatu, et ikka samad klubid, samad mängijad, kõik nii, aga laias laastus mängutulemus on ennustamatu. Ja võib minna nii, võib minna naa ja see, et Eesti koondis kaotab, ei tee mind isegi nukraks, vastupidi see aitab väga hästi samastuda, sest mis mu endagi elu muu on kui lakkamatu kaotus ja aegalt mõni üksik 0-0 viik. Aga see, no, väga lihtsalt öeldes ikkagi emotsioon lõpuks on see, mis jalgpalli väljakule viib. Ja see, kui aegalt midagi õnnestub, tekitab suure hea meele, ebaõnnestub, noh, siis on natuke halvem tuju, aga ikkagi. Ja nagu Pohlak ütles, et ta ei ole meelelahutus ja ma olen sellega aga nõus, et sinna jääb alati mingi irratsionaalne ennustamatu moment. Ja noh, siis kõik see stiihja seal ümber, fännid, kõik see sotsiaalse liimi loba, mida see aetud, et see tuleb sinna juurde, aga enne kõike ikkagi kokkuvõttes isegi mitte võit, viik kaotus, aga see emotsioon, mis mängu vaadates tabab, kas või keegi üksikult õnnestub. Näiteks, kui Dortmundis vaatasin Karol Metsa mängu, siis ta ei teinud ühtegi silmatorkavat taklamist, ta ei andnud osavaid sööte, ei löönud väravat, aga seda oli imeline vaadata, sest ta valis kogu aeg nii hästi positsiooni väljakul, et vastast eelmise hooaja parim väravakütt mingi juud, talle isegi hakatud ühel hetkel söötma, sest Mets oli lihtsalt nii hästi ära blokeerinud. Ja üks hetk vaatasin, et kuidagi see vastane siblib seal närviliselt, et mis mees see on ja siis vaatasin, kuidas Mets mängib. Ja ta ei rippunud tal küljes, ta ei võidelnud, ta lihtsalt väga oskuslikult valis positsiooni, kus olla ja see endis väga suure elamuse.
Ja no kindlasti see irratsionaalsus ja ikka ennustamatus on midagi, mida me elus vajame ikka kuskil nagu, ja me seda leiame erinevatel viisidel ja eri kultuurides siis ka nagu eri kohtades. Aga ja võib-olla me enne räägisime müütis, ma arvan, et üks võimsam müüt, mis seostub jalgpallis, on see nii-öelda, mis otsustub jalgpalliga vahel, mitte alati, on ikka see Taaved ja Koolia nagu müüt, eks, nagu, et kõik on võimalik. Et ma vaatan nüüd, mitte ma ei jälgi väga Itaalia meistrivõistused, aga see praegu on vist Atalanta, see nagu noh, suutnud lausa ronida sinna eesotsa, mis on jälle kunagi oli näiteks Veronaga juhtus sama asi, et päris nagu päris huvitav nagu, et kuidas ikka on võimalik, et mõned väikesed ikka lõpus kuskile jõuavad ja täiesti ootamatult, mitte et Atalanta oleks nagu halb võistkonnast, on ka Euroopas väga hästi esinenud, aga ikka ta ei kuulu nagu selgelt selle noh, tippu nagu selle Itaalias ja nii, et noh, samamoodi selles mõttes lootus peab ikka jääma nagu, et ikka Eestil on ka nagu oma võibolla kunagi Taaveti ja Koolia nagu siukene lugu, et aga jah, ma arvan, et kogu see kannatus on jah, väga kohal seal nagu, aga ikka noh, tohutu rõõm on ka nagu siis, kui noh, sinu võistkond võidab ja noh, sa saad teistega koos tähistada, see on ka sükkene sotsiaalne liim mingil määral, jah, nagu, et, aga jah, muidugi tuleb oma võistkonnad kuidagi targalt valida. Ja, ma nüüd siteeriks ka ühte kuulsat isikut, et ma ei tea, kas te saate aru, aga et minu arvates, kui me räägime küsimust, et kuidas jalgpall tähendab, siis me võiksime küsida hoopis, et kuidas jalgpallist räägitakse, et mis on väga oluline küsimus ja et missugused narratiivi või missugused jutustamisviise nagu siis kehtestatakse või missugused narratiivi luuakse ja minu arvates see nagu Eero praegune kirjeldus praegu Karol Metsa mängust meenutas pigem 20-30. Ajakirjandust, kus minu arvates Eestis räägiti ka samamoodi, nagu mindi detaili sisse ja nähti mingit ilu teatus mingites väikestes detailides ja liigutustes. Praegu see täiesti peaga puudub, minu arvates. Et tõesti nagu lähenetakse sellele, kui ma ei tea, kunstiteosele, ühe mängi esitusele näiteks või midagi sellist. Ja. No, selline mõte. Ja. Nii, aga tegelikult üks küsimus veel ja siis rohkem ma ei päri, aga meil ikkagi käis üks nimi ka läbi ja kui me mõeld, et kui me vaatame, et kuidas nagu laiemalt ühiskondlikult jalgpall mõjub ja missuguseid nii-öelda ühiskondlike, ütleks ka poliitilisi registreid tegelikult ta juba sisaldab, ja, et mis on seal olemas, et no siis see Vassiljevi juhtum on ilmselgelt nagu kõige silmatorkavam, ja, et me nagu näeme kohe, kuidas tegelikult, et see on mingisugune jalgpalliväljal toimuv, mingi üks lause, mida võib nagu tästi ka nagu välja katkuda midagi sellist, aga raputab kuidagi, ja? Raputab nagu väga paljusid sfääre. Alvar. Küsimust ei kõlanud, see on vaba teema, ma saan aru. Ma lugesin ka neid lauseid. Nendest on ju päris tükk aega. Me räägime, ega ta ei ole ju midagi värsket öelnud, eks? See sama, mis oli, on ju. See on hästi huvitav fenomen minu jaoks. Esiteks, ma ei tunne Vassiljevit. Pean tast muidu väga lugu. Hea mängija, tundub sümpaatne inimene. Ja mul on ka tundunud tegelikult, kui ma olen tema mingid intervjuusid lugenud, suhteliselt veetlev see mingisugune siirus või vähemalt näiline siirus, millega nad on nagu olnud antud. Ja nende konkreetsete väljaütlemiste puhul nüüd mind küll väga huvitas, et kas ta ka enne konsulteeris kellegagi, et nii-öelda, noh, ilmselgelt tegu ei ole rumala inimesega. Ta ju teadis, kellega ta räägib, ta teadis, mida talt küsitakse ja ilmselt kui ta oleks, noh, kas siis jalgpalli liidus või oma koduklubis Floras enne kellegagi rääkinud, tõenäoliselt teda oleks väga selgelt instrueeritud, kuidas neile küsimustele vastata või siis diplomaatiliselt vastamata jätta. Et
et kumbagi nendest ta ei teinud. Ta ikkagi tegelikult vastas sellele küsimusele ja ta vastas poliitiliselt väga ebakorrektselt. Ja samas lastes ikkagi aru saada seda, mida ta tegelikult mõtleb. Võib-olla ütlemata seda küll täis lausena välja. Minu on see ääretult huvitav olukord. Inimesena mul on tast kohutavalt kahju. Sest ma leian, et see on vabas ühiskonnas, mida Eesti riik endast jätkuvalt kujutab või võiks kujutada, väga halb, kui inimene tegelikult sunnitakse valetama. Et kui sa tegelikult ei tohi rääkida, mida sa arvad. Vassiljev oli eeldusel, et ta siis arvab ebakorrektselt, tegelikult selle küsimusega sellesse olukorda pandud, et valeta ja kõik on korras, on ju. Ta otsustas seda mitte teha. Miks? Ma ei tea. Kas ta nii-öelda oligi väga fatalistlikus meeleolus ja nii-öelda otsustas ilusti hukkuda. Noh, praegu on näha, et seda ei ole juhtunud. Ta nüüd nimetati Flora peatreeneriks. Noh, väga suur probleemide pundar on kogu sellel klubil nüüd sellega ees, sest ega neid sõnu, olgugi nad kuidas ebamäärased tagasi tal võtta enam ei õnnestu, keegi neid kunagi ei unusta, et osnaga selle jamaga tuleb ta nüüd elada. Ja samal ajal nagu see, noh, see olukord ja kogu see diskussioon, mis neid ebamäärased sõnu saadab, on nagu, noh, minu jaoks toob väga halva paraleeli ikkagi nõukogude ajaga. Enamik paraleele sellis liinis, kui nad on nõukogude ajaga, on alati halvad. Ja meenub, ütleme, nagu Stalini ajal räägiti rahva vaenlastest ja räägiti kodanlikest natsionalistidest. No need, nagu see niukene nõiajaht, mis siis ühiskonnas praegu on, see on tegelikult täpselt sama asi. Ma saan aru, et olukord on ärev. Ma saan aru, et kui tegu on avaliku elu tegelasega, kelleks Vassiljev vaieldamatult on, siis tema välja ütlemised võivad kujutada julgeoleku riski on ju ja nii edasi. Ja päris selge on see, et noh, ütleme, need institutsioonid, kes on praegu sellega seotud vastavalt Jalgpalliliit ja tema koduklubi FC Flora, peavad tegema mingid omad arvutused, kui suur see maine kahju neile on, kui nende hingekirja või nendega seotud olev inimene sellised välja ütlemisi teeb, tegema omad järeldused. Tegelikult vist ei ole praegu mingid järeldusi tehtud. Ma ei tea, ma arvan millegi pärast, et see on hea. Ühesõnaga, ma ajasin segase täiesti mitte midagi ütleva juttu, aga ma ütlen ausalt, mulle ei meeldi, kui inimesi sunnitakse valetama ja mulle meeldib, et Vassiljev ei valetanud. Jaa, ei, no täitsa nõus, nagu selles mõttes siin on vähe lisada. Võib-olla üldse, et see on, no, see on juhtum, mis näitab seda, et kuidagi me oleme... see julgeolek niivõrd prioritiseerinud, et me peame kaitsma, ja see on väga õige, me peame kaitsma demokraatia, vabadus, iseseisvus, meie väärtused, aga samas võt, nüüd on selline paradoksaalne olukord, kus selleks, et neid kaitsame, hakkame neid vähendada või jah, et see ja see ja siis tekki küsimus mingil hetkel, aga milleks siis me kaitseme neid, kui selleks, et neid kaitsame, peame neid kogu aeg vähendada nagu ja just nimelt nagu näiteks see, et sundime inimesi nagu valetada, sest noh, mõned arvamused ei ole aksepteeritud, et see on tõsine, see on väga tõsine küsimus minu meelest, millele tasub nagu reflekteerida, et sest lõpude lõpus kõige kindlam viis, nagu kõige julgeolek, kõige suurem turvalisus on see, kui ma sulgen ennast, ma ei tea, puuri ja siis ma olen seal sees ja keegi ei saa mind puutuda, eks? Aga no see vist ei ole seda elu, mida me tahaksime elada, ehkki vabadus ja demokraatia on sellised keerulised asja, mis toovad ka riskid ja millega kasnevad paratamatud ohud. Nii et, ja noh, see ei ole seotud jalgpallega ainult, aga noh, kui nüüd räägida Vassiljev, on mul ka alati olnud väga, väga sümpaatne nagu tegelane ja mul on meeldinud ka, kuidas ta mängi. Ja see Vassiljevi juhtum tõi minu arvates väga selgelt esile küsimuse, et kus siis jalgpallipoliitika teile lasub, et kui ma õigesti mäletan, siis see kommunikatsioon mitte ainult Vassiljevi poolt või võib-olla isegi üldse mitte tema poolt, aga jalgpalliliidu poolt oli ja on vist ka teistel kordadel vahel olnud, et jalgpall ja poliitika on erinevad asjad, mis ei ole. No, seda on võimatu väita, jalgpall on poliitiline juba alates, nagu Daniele kirjeldas, et kes on klubi poolehoidjad,
kuidas lapsed mängivad tänaval, kas nad tahavad pigem võistluslikud olla või solidaarsed, juba seal on väike poliitika idu. Ja siis rahvuskoondisest rääkimata, juba rahvuskoondise kapte midagi ütleb, et see on poliitika. Et selle tõrjumine, et jalgpall ja poliitika ei ole seotud, no see ei vasta kuidagi tõele, ei hakka kunagi tõele vastama. Üks põhjus, miks meil jalgpall meeldib, ongi see, et ta on poliitiline. Et ta on identiteediga seotud ja nii edasi. Nagu Alvar ütles, et suur puu nagu jalgpall on, et ta kogub palju tuult või prahti, üks kõik, kuidas me seda poliitikat nimetame, aga teha nägu, et jalgpall ja poliitika ei kuulu kokku ja sellega on teema lahendatud, see ei vii mitte kuhugi. Ja siin ma tean, sattusin ühe jalgpalliliidu sponsoriga kokku, kes oli ka väga häiritud mitte Vassiljevist, vaid sellest, kui väidet, et jalgpall ja poliitika, et me, need on täiesti erinevad asjad. Ja teiselt poolt, kui jalgpall seotakse liiga palju poliitikaga, nagu näiteks riigikaitsekomissioni liige Peeter Tali ütles, et tema nüüd pärast seda Vassiljevi juhtumit, ma peaaegu sõna-sõna tsiteerin, nüüdsest ma vaatan väga tähelepanelikult, kes laulab hümni kaasa ja kes ei laula. Ja see on nüüd see julgeolekustamine, kus kõike võetakse ka jalgpallimängus ainult läbi poliitika, me vaatame, kes mängijatest on lojaalne, kes laulab, kes ei laula. Ma ütlen, kui mina laulaksin hümni kaasa, mind viidaks kohe vilkuritega autoga minema, aga lihtsalt sellepärast, et see kõlab nii halvasti ja inimeste säästmiseks ma ei laulaks, kas see on siis mingi lojaalsuse murdumine. Ja see on muidugi jabur näide, aga jah, et kui me ühelt poolt ütleme, jalgpall ei ole poliitika osa, see on probleem, ja kui me ütleme, et jalgpall ongi poliitika, see on võib-olla isegi suurem probleem. Ja see neutraalsus on olnud väga selektiivne ka suures jalgpallis kogu aeg, et kas või UEFA ja FIFA on ju ajanud seda neutraalsuse juttu ja nüüd on ju need erinevad põlvitamised ja teatud kogukondadele poolt avaldavad ja nii-öelda aktsioonid on ju põhimõtteliselt tehtud kohustuslikult. Ma tahtsin öelda, et mina olen mitte korda Eerot laulmas kuulnud ennast, okei. Okay. Aga ma vaatan. Kell on veerand 8. Me alguses mõtlesime, et enne AK-ad lõpetame ära, aga me lõpetame natukene varem. Aga kui keegi soovib midagi küsida. Kasper. Viime mikrofoni. Aitäh. Alvar, võid laval tagasi ka minna, võib-olla saad ka vastata. Tuleb uus mikrofoni mees. Küsimus selline, lähen siia vestlusringi suhteliselt algusesse tagasi, kus te arutasite selle üle, miks on, ütleme, võib-olla hoovi jalgpall kadunud ja miks teda on vähem. Et ühest küljest tõesti jalgpall on ju hästi lihtne mäng ja seda saabki igal pool mängida ja ka osad siin ruumis viibivad inimesed on seda jalgpalli mänginud isegi Mohni saarel kadakate vahel, sellepärast, et jalgpalliks pole justkui palju vaja. Aga kas me tegelikult nagu ei unusta võib-olla ära, et jalgpall on hästi keeruline mäng, mida mängida, sellepärast, et jalgpallist naudingu saamiseks läheb vaja ikkagi inimesi. Et ja kui sa tänapäeval juhtud olema, noh, näiteks nevad, et sul ongi ainult kaks sõpra, et siis kolmekesi on ju jalgpalli väga tülikas mängida, et sa saad küll seda mängida, aga seda on väga tülikas teha. Ja noh, ma arvan, et minu isiklikud sellised veenmisoskused elus tulenevadki sellest, et ma kasvasin üle Siiumaal ja mul oli vaja üle küla leida poisse, kes tahaksid jalgpalli mängida, et koos on ikkagi lõbusem. Ja 8 oli selline nagu minimaalne seltskond, et siis oldi nõus tulema. Et kui oli 7 meest, siis nagu ei tahetud väga tulla. Kui oli juba 10, siis oli okei. Kui oli 12 mängijat, et noh, siis nüüd juba võime mängida. Ehk tegelikult, kui sul juhtubki olema ainult kaks sõpra, siis on väga paganama keeruline jalgpalli mängida. Ja sellepärast siin meie Eestis eriti on võib-olla üha raskem leida seda hoovi jalgpalli ja kui panna siia veel juurde, et eestlased või üldse inimesed on üha vähem sotsiaalsed, siis ongi ju raskem saada seda gruppi kokku, et tunda jalgpallist mõnu, et jah, sa võid üksinda ka mängida, ma olen ka üksinda talvel käinud jalgpalli mängimas, aga see ei ole võrreldav sellega, kui sul on koos grupp inimesi ja see on dünaamilisem, kuidas te sellele vaatate ja mõtlete. Ei, no raske on midagi ümber lükata, mis sa ütlesid loomulikult. Minu kaastunne raskele lapsepõlvel Iiumaal, mis sul oli. Et mina olen Viljandis paneelmajade vahel kasvanud. Meil oli küll poiss, tuli tegelikult isegi mõned ikka tuppa tagasi ajada kohati. Et või tuli nii-öelda vastavalt siis, kes olid nõrgemad, kes tugevamad mõtteliselt, ma ei ütle kumbal pool, mina olin, tuli nagu eraldi puude vahel, eraldi mängud käima panna. Et selles mõttes küla vahel on see tõesti kindlasti jah, probleem ja sealt võib-olla ka tulevadki individuaalsportlased pigem siis. Et, või maletajad, kolme sõbraga on hea turniire teha igapäev.
Ei no, see on see võistkonna komplekteerimine on alati olnud üks suur probleem tegelikult, sest noh, mida rohkem on inimesi, võib olla ka vastupine probleem, on liiga palju inimesi, et siis tuleb mängida, ma ei tea, 15 vastu, nagu, et see on ka omamoodi huvitav, nagu. Aga jah, nõus, et vahel see võib olla just takistus, mitte et riistad ei ole selleks, et mängida, vaid et mängijaid ei ole. Ja ma oleks pigem optimistlikum, et inimesed veel välja surnud ei ole ja võib-olla kumb on siis enne, et kas mul ei ole sõpru sellepärast, et ma jalgpalli ei mängi või et kui ma mängiks jalgpalli, et siis mul oleks rohkem sõpru, et see võib ka nii pidi olla. Aga jah, ma pigem üks asi veel, millest ei jõudnud täna rääkida, aga et jalgpall tähendab kindlasti ka väga palju siis kapitalismi ja kõike seda. Ja ka laste jalgpallis on näha, kuidas näiteks varustuse tähtsus on hakanud suurenema, et kui sul ei ole putsasid ja kõike seda, et siis kuidagi nagu ei kõlba mängida. Et ma arvan, et sellised takistused on palju häirivamad, sest noh, inimeste vähesus, ma arvan, et sellest on võimalik ikkagi üle saada, tuleb Saaremaale kolida. Aga jah, sellised teissugused, et sul peavad olema kallis varustus, staadion on lukus ja tasuline, et need kõik häirivad, sest me oleme ju näinud, et võib ka teistmoodi olla. Kas on küsimusi? Kui ei ole, siis aitäh panelistidele ja meie 7. konverents on sellega lõppenud. Joosep tahab vist veel midagi öelda või? Sa olid sellise naoga. Aitäh teile!